Yog tias koj xav pom kuv cov video kuv yuav tso tshiab tshiab tom ntej no, thov koj txhob nco qab tsa ntiv tes rau kuv thiab pab share ntawm no rau kuv thiab, thiab nco ntsoov subscribe ntawm no rau kuv. Koj yuav tsum nyem lub tswb no kom tawg. Li no txhua txhua zaus kuv tso kuv cov video koj thiaj li pom. Ua tsaug. Nyob zoo, ntawm no kuv yog Pov xeem Hawj. Hnub no kuv kuj yuav los hais ib zaj paj huam muaj lub npe hais tias tu siab yug los qeeb. Nyob rau ntawm lub ntsiab lus qhov tias tu siab yug los qeeb no txhais tau hais tias thaum koj niam koj txiv tseem hluas hnub nyoog 40 xyoo es koj tseem yau yau pab tsis tau koj niam koj txiv mus khwv noj, niaj hnub tos koj niam koj txiv xwb. Los txog rau thaum koj loj hlob txawj los mus khwv noj khwv haus ces koj niam koj txiv twb laus tag plaub hau dawb paug lawm. Lub sij hawm no txawm koj yuav tau ib daim tshiab ib daim qab los los koj niam koj txiv twb nrog koj noj tsis tau nrog koj hnav tsis tau. Nws yog ib qho ua rau yus muaj txoj kev tu siab heev. Zaj paj huam ntawm no yog thov tuaj ntawm ib tug muam nyob rau sab Lav 52. Nws kuj tau thov tuaj kom kuv pab sau ib zaj paj huam mus rau sab no thiab. Txawm tias kuv yuav muab seev suab thiab hais mus zoo li cas los kuv vam tias koj tus ua muam yuav tsis xav li cas rau kuv. Ces peb sib cog los mloog zaj paj huam nyob rau hauv qab no. Paj huam muaj npe tias tu siab yug los qeeb. Tu lub siab ua luaj Hmoob, nej puas zoo ib yam li kuv? Cas nim yug los yog tus yau, pauj tsis tau kuv niam kuv txiv, tus txiaj ntsig tu kuv loj tuaj. Thaum neb muaj hnub nyoog 40, kuv tseem yau tsis txawj khwv noj, niaj hnub tos neb ob sab tes. Kev txom nyem neb yog tus tiv, ntuj os txiv thiab kuv niam, kuv nim pab tsis tau neb os. Ntuj tag hmo neb tsis tau pw, neb khwv khwv ua mov ua tshais, vim neb ntshai tsam peb tsis tau noj. Thaum kuv pom neb kua muag ntws los kuv twb ua tsis tau li cas, tsuas yog xav quaj ncia hauv siab, xav hais tias yog kuv loj tuaj, kuv mam ua neb noj neb hnav, es kuv mam li mus khwv nyiaj yuav qhov qab los rau neb noj, kom tsim nyog neb yug kuv los ua neeg nyob tiam no ib zaug. Sij hawm dhau kuv nco tsis ploj, thaum kuv loj zuj zus tuaj xwb, cas neb twb laus mus lawm tiag. Mam tig ntsia neb cov plaub hau twb dawb paug mus lawm ntau txoj. Neb lub zog tsis zoo li qub, cas kuv hlub txiv neb ua luaj, kuv nim yuav tau ib pluag qab los neb twb nrog kuv noj tsis tau. Nim muab hau muab kib muab ci los zoo li neb noj tsis tsau. Yog noj ntau ces yuav xeev ntuav, kuv nim yuav tau ib daim tshiab los neb twb nrog tsis tau kuv hnav. Cas muab xav tu siab ua luaj os Hmoob.